Amen. Amen. So ukuzila ke oko and ukwamkelekile konke kuThixo. Amen. Amen. Akukhethileyo yena uYesu ngokwakhe kokuba umuntu angasele ngathini but akatshwanga uba ibe zintsuku ezingaka. Amen. That means nawe wazibekela uba okay namhlanje qha usuke ekuseni ngo-6 andizutya uzobetha omnye 6. Hallelujah. Hallelujah. Ukuzila okwenyulwe ngubani nguYesu ke oko. Hallelujah. Amen. Kodwa akazange amgatye uDaniel xa ezilile abe sikiveji. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi ke sikulo nkululeko apha iBhayibhile khona yimani enkululekweni athe uYehova wanikhulela kuyo. Ningabuye nibanjwe idyoko yobukhoboka. Amen. Idyoko yobukhoboka yena uba abantu bakudala besinqa bezilile bade bangahlambi. Amen. Amen. Bade balale esantini. Amen. Amen. Bade baxeba bazuncokola nabantu because batheni bazilile. Umuntu adaxebe umuntu aqobe nomlongo ukutheni uzilile. uYesu wayinqanda wathi bangabanganisi because bafuna ukubona ngabantu. Amen. Amen. So wena ke nxa uzilile kufuneka uhlambe ube mhle uthambise nomlomo. Amen. Amen. Uthambise levasilina ufane nabanye abantu ukuqoba mna apha ngaphakathi bayathandaza. Amen. Abetyala uthi ndiyabuya ubuye sebegqibile utya. Amen. Amen. Xa siyothini uyothandaza. Amen. Amen. Ukuzila ke haleluya. Amen. Xa into balento le funa siqhelane nayo kulo nyaka. Amen. Amen. Enze kuba sezoba neza achievement. Haleluya. Amen. Sibone siphumelele sizwe